Аԥсны ауаажәлар рзыҳәан аус аура иалагоит акрызҵазкуа апроект, асоциалтә такси. Зымаха-зышьаха змыхәо ауаа рзыҳәан иманшәалоу иҷыдоу аҭатәагақәа. Дара рзын ицхыраагӡоу амаругақәа змоу амашьынақәа рыла ишьақәгылазаауеит атаксопарк. Ари аҩыза атакси зымаха-зышьаха змыхәо ауаа рзы ихәыда-ԥсадоуп. У нас есть большая потребность в этом такси социальном, как бы, да, и оно улучшит жизнедеятельность, даст высокое качество проезду наших граждан, которые ограничены возможностями. Хотел бы выразить слова глубокой признательности губернатору Нижнего Новгорода за предоставление этих автомобилей, за проявленную инициативу командой Абхазии, за активное участие в этом проекте Народный фронт, всех наших местных, да, операторов, это А-Мобайл, Аквафон, Апсны Ойл, которые также, да, принимают активное участие и помогают в этом проекте нам. Естественно, как представитель правительства, по поручению премьер-министра финансовое обеспечение правительство берёт на себя. Ас еиԥш иҟоу атакси аус аулоит Аҟәа, Гәдоуҭа, Очамчыра араионқәа рҿын. Иара уи адагьы ари аҩыза атакси аԥхьара даара иманшәалоуп. Ҳзышьцылахьоу еиԥш акәымкәа, ауаҩы аномер кьаҿ 0202 ахь дасны атакси даԥхьар илшоит. Хаҭала иҭабуп ҳәа иасҳәар сҭахуп Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр, хаҭала рныҟәцаҩцәа иахижьит акурсқәа, избанзар ара згәабзиара уашәшәыроу, згәабзиара ԥку ауаа роуп еиҳараӡак изызку ари апроект, убри аҟынтә аныҟәцаҩцәа азыҟаҵаны иҳамоуп. Анаҩсан иаҭахын, еиҿкаатәын диспетчерская служба ҳәа ҳзышьҭоу, уа даҭахын ауаҩы, иаҭахын аимадара ашьақәыргылара, иаҭахын еиуеиԥшым егьи аусмҩаԥгатәқәа абаланс иқәыргылатәын, зегьы, абарҭ зегьы аусқәа иахьа инагӡоуп. Иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп Аԥсны. Абра иҳамоуп аҭелқәа, диспетчерская служба азыҳәаны, насгьы Аԥсны Оил ахаҭарнакцәа иазоурыжьит ашықәс нҵәаанӡа иазхаша абылтәы. Аквафон, А-Мобаил хазы ҭабуп ҳәа расҳәоит, избанзар хәыда-ԥсада аимадара ҟалартә еиԥш аҭагылазаашьа ҳзаԥырҵеит. Кама Гари-иԥҳа, абри шәнапы иасыркуеит, изыхәҭоу адҵа рышәҭап ҳәа сгәы иаанагоит. Мышьҭабзиала ҳажәлар ирыхәааит абри аус. Иазгәаҭатәуп асоциалтә такси зымаха-зышьаха змыхәо ауаа аԥҭекахь, ахәышәтәырҭахь, ажәакала, ргәабзиара иадҳәалоу аусқәа рахь ицарц ауп рхы иадырхәар ахьрылшо. Дамеи Акышба, Рамо Камкьа, Аԥсуа телехәаԥшра.